Ken dangi halle an paxa da tirindinde be rondi nanti an kinani. Alhamdulillah, an ta linga ndanga nan xoto hohoy. Sere be xa ga na kage xa nta xa a tora ma kiɲanga. Ewa, noxu baane a na no ŋa ni, an da kada nan tampi na tana ken tartibu. Comme a na mera batundi me sunu ŋa xanda konto ken da ŋa nan ta ga na irini saxu, a ni ra xumborosu. Na pati ŋutu, na pati utiliser, wala ma o na ti, a laxu ɲanxita. Yanga to, yaxun noxondi, yaxare ŋa na rena kinan kandi, gandi ŋa i ga na ntaxundi, i ga na digamu dan batti, wati nan dangani, an na maxa dunŋe, an kina na tima bure kita dan batte. Ken ŋa ɲa tima moxo mansuyi. Donc, gandi ŋa ken ɲi konni yaxaren dangani. Donc, ken diga mbana ne, awa konni yigon dangani. Mais yaxare ɲa na yigon sewondini. Yigo ŋa na kame dankantey, yaxaren senne ŋa ni bana, awa suturni. Mais yaxare ŋa na ɲa dankante ŋa, yigo ŋa na kame sere senney, a ma suturi. Parce que yigo xore ranta tinena yaxare senondi. Yaxare ɲa na yigo xoren senondi, a ya na ɲira mu ɲankini, a ya na ncaxuran curondi, a ya na hoho damine dabarna. Hara ga na ŋa na a ɲira londi moxo ŋa ma hina, a na xira na ti ke bagandi ke rondi ke, bo ken su kitene yaxare ŋa na seno, a do yaxare ŋa na yaxaren siren ŋa. Yo wa kebe konno i gundangani. Donc, hadamaren me ho ga ɲa sababu ɲa na ɲaxalle man toro, an na moxon tu kenŋa. Surtout, donc, a yaxaren paxara kebe ko. Donc, laxen timen na do maniya. A ma tirindi kiyen kutten noxondi yo. I ga na irini saw. Donc, digame ke ga na koni haqilanten su wa famu. A ni raqu ɲanqi, kudo time be ga laqqen ŋa. Parce que a ga na kiɲe saxuraxen ŋa, ho dambinen su wadi. Ho horawai bakkadi. Allah subhanahu wa ta'ala mere yaxarun dagandi yigun dangani. Allah da ko Qur'ana nasu noxondi na exemple ŋutu nanti yigun dangani yaxaru kuna ga da ko soxante ɲa. Donc, an ga na daga an coxanten ŋa, moxo be ga na linganda, an na ke ɲa dabarini. Man kamo. A ga na linganda ŋa ni, an na soxoti, kuta be ga linganda ŋa ni. A ga na linganda, an na yala di, mi haranga ma soxo. Ke su kahumanten ŋa. Donc, Allah da yaxarun exemple, an misale ŋutu yigunda ŋa nanti, comme an soxante. An soxante ŋa an sagondi moxon be, an ga na daga an soxanten noxondi. Donc, a ga an sagondi moxon be, a ga linganda moxon be. Donc, yaxarun xa na dangani ke moxo di. Donc, yaxare ŋa na mundu yigo maxa, nanti ma hotana munda maxa, amma o ga na irini saxalle maxun dabari, walla o ga na irini saxu. Donc, time, parce que laqqen time ŋa, awa dikki. Sere go raqen time lawa ɲini, an ta tu yime, mais a do sere be ga me kamma, walla ma a do sere be ga ni saxalle maxa ke ɲa na tu. Donc, yaxare ɲi mana pattin xobo, na brosun xobo, na kambar sa den kina ŋa, anti tanke lante ken dangani. A ma ti konto saxalle maxu ke xoniya. Donc, a ga ma konto saxalle maxu ke moxo be, a ma an ta xawna konto laqqen ɲankinden. Laqqe yanqiye an da gabani melti bane. Surtout, kambar sa den du xalle na lela, mais patti. An na patti lo brosu ŋa na ra laqqen melti bane ŋa yanqin na ɲama. Donc, melti bane ɲangen golle, kenti ken nan pointi ke dangani. Donc, yigu xoren xa sigirandi maniya. Donc, o ga kebe konno yigun dangani, tuwana gabe seha danga, seha kama, parce que awa jatene tuɲungunde ɲi. Yaxare ŋa yigo ŋa na i tima buren kitana dan batte, awa ntu bakkadi, awa ɲana tuɲungunde ŋa. Yigo nxa yaxare ŋa a ɲaxe ŋa na i tima buren kitana dan batte, awa jatene tuɲungunde ɲi. Ewa, awa ɲana sababu ŋa nan tu bakkadi, parce que yaxare ke mera mani ko, a li kina lingi da nan xoto hohoy, awa tora suntay. Mais problème baane yani ta. Donc, ken ni kanna ŋa, a ga na i saxa ga nti ra ku ɲanqini. I da kana da i mera patin ko bona kinai, mais ke su ka humanten ŋa. Donc, a ma katina tartib, ke muna mera batundi me kota su. Pati, na pati lo brosu ŋa, milti baane ŋa la ku ɲanqini nan duguta pew. Mais yugo xore be ga ti konto ken na ŋa ni. La ilaha illallah. Allah ga na haqila sere kino do yugo ŋa. Yogon ga kebe konno, yugon do yaxare ŋa. Haqiqatan dina ŋa yagun tadi, sagamoyen tadi. Ho yugo wano ŋono na ken ko mera na bangandi. Comme tuwanun came ko kani da hoho bangandi, i ma ho xero hoho di. Donc wajibi ɲa no ga kamma kudu menu ga na ri na bangandi. Bira kebe yugo ndi yaqqe ŋa na ri ni saxu, a na ɲi hara ŋa na ɲi an ga nta timalinŋe lo no duwa. Wallahi an nan xawna timalinŋe lo duwa, an ɲaqqe ke xanne maxa kura maxa tima bure kitan duwa. Yaxarun ga du timalinŋundi ni kinan dangani bira kebe saxuraxe ŋa moxon be. A wa daga na yigon xa dangani an na du timalinŋundi an ɲaqqen dangani ke moxon. Mais yugo xoren pexen time ɲa baka. An ga na fexe ŋari ma xaxa xuron ga saxay yugo xore. An xawa kitten ŋa ŋa. Kiti xosonte hetanga, kiti bane hetanga, an kitu mamu musahinte hetanga. Na du yanqi na du xurandi, an ke lante kenga. Koyen noxon an ke nta yanqen ti jampenga, ti sabunenga. Donc, i ku xoren time ɲa ga baka, a ga na danga nga na la kuna an ti ni sampandige ɲani. Donc, ken peti tagumante sere, i ku xoren na ɲa an senne ɲa. Fare alayhi salatu wassalam, a da ki digame, إن الله طيب لا يقبل إلا طيب. Donc, Alla senne ɲa ni, an ta ho ragana ga ta fo senne ɲa. Donc, Allah subhanahu wa ta'ala wa sere senne ɲa mulla. A ri faren digame go nanti, الطهور شطر الإيمان. Senun taxundi limanan kaxun taxande go. الطهور شطر الإيمان. Donc, senun taxunga, a wa jatene limanan kaxu i go wadi. Limanan kaxu, o na ta a janki tay go wani senun taxunga. Hadamaren men na ɲani, an na waxati garan senne ɲa. An na du senundi Alla da, an na du senundi dinan da, an na du senundi an koren da, an na du senundi an ɲaxalleman da, an na du senundi an saxalleman da ŋani. An na du senundi an kapallemun da, an golɲallemun da ŋani. Mais hadamaren men na maxa ɲa, i ga n ken taguman sene, i ga n ken koyini me ti tima bure ɲa, walma i ra londi moxo bure ɲa, walma comportement bure ɲa. Hadamaren men na du latondi baka kenga. Yo wa kebe kono, i gunda ŋani. Tuwanu ndiga ma kamma nanti, hoho ga ɲana sababu ŋa na yaxaren toro. Bira kebe i gondo yaxaren ŋa na in saxalle maxunga, i gon nan xawna ken tanga, na ken korosi. Parce que a haqqe ɲani. A haqqe ɲani. Parce que yaxu ke kapalle maxun noxon, hoy gona ga nan kuma kenga su a wan torono. Donc, an xa ga kamana hoy go dabara ga torono, a ga ra kona ndangan, donc an xa xawna yaxe mundu kenga na ken baga ga do nenaxa. Donc, an ta telle, yaxaren danga, i gon dangani, an nan tanga sangana ti yaxaren ŋa, a na ɲa Alla xenti, Alla xenti minte ɲa, Alla xunta yanqini bito mani, man ken ta kamba, seren ta kamba saren ŋa lanke maxa, an ga kirani gana, an ga kirana wendini, la xunta yanqini, la xenta salan xunu, donc an ne lerin nan tanga rin sanga ti yaxaren ŋa, ta Alla xen ŋa, an xara xunti minte ɲani, donc a wa jatene tuɲonde ɲani. O na ken ko mera na ken xurandi, hadamaren me gona kahi, o na tongu ɲa ko. Donc, hari serendi yaxalle mando me na haqqe ɲani. Yaxaru kuno ra soxante ɲi, mais i haqqen xawo kamma. Surtout yaxare ɲimena, borosun do patti ŋutuna kinanga. Ti karsa an ga na i saxa kota, sa laqu ɲanqi. A senon taxuna xempa ke, sere be ga na konto ken dangani, milti bane senon taxu. Est-ce que a saxunte ŋa nanti kina wa janaba yanqi? Parce que sere be kontira ku ɲanqini milti bane, janaba yanqen ken ken ŋa na lele wolle, a ga jowo jowo, miltinu karima, miltinu tuma, ŋa ken ken ɲana janaba yanqen ŋa. Donc sere be konto laqe ɲanqini, est-ce que a saxunte ŋa nanti di kina ga na kapalle maxunda bara wa janaba ɲanqini ba? An xawna ken noxo contrôler, est-ce que a wa yanqini ba? Donc sere be konto laqe na laqe bane brosse milti bane noxondi ken konto kenga, est-ce que ken kamalla wa janaba yanqini ba? Donc, Alla ɲagana ya Rabbi, Alla ga na haqilen sere kino do a xi yugun su kaw mantenga. Donc, yaxun noxondi, ho gabe wanu ŋani. Ono kilun toxo kendo do yaxalle mundo me naxa, ho be gani tima bure ɲayi. A do sawuran pakke, ken wajibi ɲayi. Donc, a mundun tenga yaxaren maxa, i ku xore ŋa na daga ni sawuran ŋa waxati sugari, a na yaxaren ɲi kani. Yaxaren na maxa ɲa, nanti an ken kina na daga sawura ŋa, na leri bane leru hila, a na xenxe ma, ille ŋa na kare na, na tu nanti an ke ŋanu ŋa na, an ta to an gari eri be. Donc, kunni jikku buru do tagumansu buru, marambura go ɲime tagumanse ɲani ke do yaxare ɲime batte. Yaxare ŋa an ga xoto xoto an kina fo kana ɲi sawura ŋa. Donc, fo kana moxo soronte ɲa ɲi kane. Donc, ya i ku xore na maxa ɲixa, an ke saxu waxati ntanga, giri waxati ntanga, lo waxati ntanga, ho ntanga. Donc, ken xani, i ku xore nxa jasantaxu ɲi. An ga ra yaxare be wutuna, a bugu makki i ma di haba do me naxa na riti. Yaxe an kan noxon da, an konpe noxon ɲa di. Donc, haqqe gono, an na ken sigindi a dangani. Gella an ga na duna dun kon pakken sigindi, maxa mugan koren pakken ŋa de, an lemmun pakken ɲa nan kamma, ɲaxen pakken ɲa nan kamma. Surtout yaxaren pakke sawuraxe ŋa, ken ɲa ni yaxaren maxa ho xore, xore, xore ŋa. Sere su ga na ken bonondi, xanu su ga ndo yaxare ke do me naxa a wa dagana. Donc, yaxarun ni kilun toxo kendi, yigun ni kilun toxo kendi. Ken ga ni yaxarun do yigun naxan pakke, n po xore ni sawuraxe ɲa. Donc, besu na besu haqqen kine kendi a ga xawa moxon be. Sere su ga na harati kendi, sere su ga na harati kendi, a wa ɲaana sababu ŋa, baane ŋa milene kata jeni ŋa. Parce que an ga yaxanta gabe ɲini, i wa jeni, an ga sababu ɲini, i nti haqqen kite yaxalle ma ɲa maxa, sawuraxe ŋa. A ho gabe wano ŋa ni, i nti i haqqen kita i kinanu maxa, walma i nti haqqen kita i yaxu maxa, ken ɲa sababu ŋa ni ɲengendi kata jeni ŋa. An ga ɲini ku ɲaxen na yaxaru tananu yi, walma i ga na yigo be do yaxare be ŋari, i na xallinŋe ŋa ni, walma i ga me mulata, donc suxe na giri. Donc, parce que man nan sababu sigi suxe ŋa gilli, karsa do karsa yaxente ni, ke do karsa yaxente ni, donc karsa do karsa linŋe ni, ke di xalle linŋe. Donc, a ri ni ti problème ɲa. Donc, sere gabe wano ŋa, an ga yaxanta gabe ŋa li, yaxaru hilli, yaxaru sikki, an ga yotini a wa jeni, walma yigo ŋa ɲini, Yaxaru hilli sikki wa maxa, mais an ga ɲi na ni ta ɲa bara bara na do wandi yaxaru ɲi, an ga ɲi na nti haqqe ɲa kitana yaxare maxa. Donc yaxare na ɲi an na du la wara an kina dangani. Mais maxa du wara la wara sere tana da, mais an kina xoni, an na du la wara ken dangani moxo be gan xawa. An na wara ɲin kollandi, maxa duŋe, a jewo a lele, a xoto a newo, an kina na ɲi saxura ŋa na moxo soronte, o mata an ga na i ladandi ko tambe. An ga na an ga ladandi ko tambe kenke, a haqqe ho ho ntan kamma, saxan nan xenxe. Amma gana yaganta ladandi, donc wajibi ɲa nan kamma, i go na ɲi, an ga saxura ŋa, a na ɲa moxo soronte na ɲi. Mais i go na daga saxunan xenxe, an ke ŋa tele hayira ŋa, an ga masala lara ŋa, ma waxati be ga linga dangani, ken peti marayi, ken peti jikku sire yaxare dangani. Donc an ke lawayirini nan caxu illa la karne, a ke ɲaxe men, a ken tatu nan tal, an ta tangari waxati be. Donc yaxaru ni haqilen toxo kendi. Yugo xoren xa ni duru xoto, an na an duru xoto, an ɲaxalle ma ke haqqu ŋa ni tanga. Bira ke be an ga na irini saxuraxe ŋa, an na du timalinŋondi. Ke be ga ni laxe ŋa, an na laxen borosu. A na ɲi yugo xoren na ɲanga yanqini kota su. Mais an ken time ɲan baka bara bara, an ken pexe ɲi, hexe ɲi ten ta boxotina, an ta sini. An ga na ku ŋari ni ga kenku, an na lakuna, an tini xo mexe ŋa na xaxa xuru. Maga xura. Donc kunu takuma se buru ɲe do yugo mbatte. Yugo xoren na ɲi a fare alayhi salatu wassalam, a ti noxu ɲinte, a do segeɲe, a do hexe ɲinte, a do sumpo ŋure yinte, a to maxa ku wara i ga dangini tannaxate bito do, o na ku bugunu a pew. Segeɲe ŋa na kutu bakkano ŋa ni lew. Parce que segeɲe ŋure, an to ho nta marana no mexe halle. Faren ti kafirunu ni i sinxu ɲa sini ni somo ɲintu mara. O kuno somo ɲintu si bakaro na sinxun toxono ŋa ni. Parce que sinxen payi, sinxen na i gondo yaxaren di faraɲa koy. Donc, hexe ɲinte ŋa be sote, hexe ŋa time mbana na no ŋa ni. Donc, faren to maxi wara i ga dangini tannaxate bito da, an ni boguno pew, an ni si bakkano, walma an ni boxoti, walma an ni xesu bakkano ŋa ni. Sumpo ŋure yinten xa na ken moxo bana ni a di. Kelli ni ti watte ɲimme, ken yinte ga na dalla, a ga nta hoyindini. Donc, yinte ke ga na dalla, a ga nta sini, a nta xesunu. Donc, a wa ɲaana sababu wa na watten kiɲa hadamaren meŋa. Hari kafirunu ndi kame kafira ko, i nta dungene na ken mara yimme. Sumpo ŋure yinten do hexe ŋa, a bara i na bakkano ŋa ni ya, a bada i na bakkano ŋa ni ya. Donc, yaxare na maxa duŋe, i go na maxa duŋe, kun na dangi xaso di. Maxa duŋe yimme, a na ken ɲimme baga. Faren ta ga na gabo gabo, tannaxate bito a maxa dangi ken da, an na bu bakkano ŋa ni. Fexe ɲinten do sumpo ŋure yinten ŋa, an na kusu si bakkano ni xurandi. Sege ɲo ŋa faren ti, o na kusu kutuwa. Ho garanti, parce que hadamaren me an ga ra mugu, hadamaren me senon taxu ɲi. An ga ra mugu silamaxu senon taxu ɲi. Donc, o su watu nanti, fexe ɲinten ŋa, an ta ho kiɲana tima bure ga he. Sere be xallen xullen ŋa na ɲi, tima bure nta ran ken batte. Sumpo ŋure yinten na ken moxo bana ni a di. A ke ɲaxalle nan bura hohoy. Donc, an na ɲanga ken bakkanu ŋa ni waxati su. Sege ɲe nta hoho marni wure mexe ga he. Donc, faren to na kusu ko mante, o na ku bug bakkanu ŋa ni ya. Donc, o na kilun toxo ke do, o do yaxalle mundo me naxa haqa xore ɲaana no ŋa ni. O na me haqqen tanga, o na me gaccen tanga. Surtout, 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 yaxun ka palle maxun ŋa xatini. Hoho ga ɲaana sababu ŋa na ɲaxalle ma ɲa toro, an na ken bugun bakkanu ŋa ni. Mais yaxarun xa, ho be mundun tenki do me naxa, i na yugun pakken kiɲa texen ŋa. An ga ra mugu ga ti yaxaren da lembarkanten sara, an ga ra mugu ga ti yaxaren da sere xoren sara, a kite texe ɲa di. Amma ŋari ɲaxamalanu ŋa konno, hari tuwanu ŋa konni fatuwanu noxoni nanti, yugun tame yaxaru, yugun manu wa na me. Donc, o na kilun toxo ke di. Koni ga kebe kono nasiha ŋa, a wa katta yugon do yaxaren suwa. Yaxaren ŋa nan kilun toxo a di yugon pakken ŋa, parce que Alla ti yaxaru ku i di taga yugu ɲa xanne maxa, yugun, yaxarun na yugun dangani xo ma an coxante ɲa, an ga na tebe soxo xaxondi. A nan cago ɲa di de, moxo be ga lingan dangani. Waxati su ga na lingan dangani ga na yala di, waxati su ga na lingan dangani soxona di. A ga na lingan dangani soxo, a ga na lingan dangani daga yala di, a ga na lingan dangani daga hata di. A ga na lingan dangani xa, donc an na daga na soxu mbane boxota na yala noxo di. Ke su ka xumante la. Donc Alla ga da exemple, yaxarun exemple ŋutu moxo be. Donc yugu xoren xa na a wari in ko la noxondi. Nanti xa an ga na iri na soxanten xa, an na li comportement siren xa di de. Donc walla ɲaagana Alla ga na haqila sire kinu da susu ko manten ŋa. Yo nasiha be gi maxa katta yugun ŋa, yugu xore maxa daga an saxu raxi ŋa, a na ɲa malla ku ɲanqi. A ɲa nda yanqi ti kambar sare, walla manda patti, patti ɲi me milti bane. Sere be ga konto patti matarafana, na tartibu, walla monati na mera batunu me kota sangane sakana la ku ɲanqi ti patti, sere be ga konto ken dangani. Est-ce que ken ɲa ken caxunten ŋa nanti si tawa janaba yanqini ba? O na la ɲaagara na haqila sire kinu do a susu ko manten ŋa. Yo ku xoni ga kebe tu na ko a yaxaren da do yugun su ka xumanta do yaxaren suwani. Xorono haqilen toxo me haqundi bira kebe texen biren ŋa. Yaxun noxondi. Donc yaxun a ɲaana sababu wa na sere gabe wara jeni ŋa, an ga ɲini mi haqqe ɲa kite yaxalle ma maxa. A wa yaxarin kara, a wa yugun kara, yaxare gona a wa sangana. An ga ɲi yugo ke comportement da la halan ma ɲa. Yaxare ɲimen ti haqqe me kitay. Yaxaru yigonu me la halan na xom daba ɲa. I ri ni yaxare ŋa batte ɲa ri tana saqalle maxa munda maxa ta gani hajun tuga ta i ni halle ko ŋa ɲeme. Donc, ke ŋa ɲaana sababu ŋa na yaxaren toro, ke ŋa ɲaana sababu ŋa na yaxaren ŋa sangi. Hadamaren comportement no valeur nan xoro xom daba. Daba ɲani ta na ri men daba ŋa batte nda na xena yani hajun tuga ni halle koy. Hadamaren maxun valeur nan xoro ken dangani. Nan came kapale maxun kane, ho gabe an xawano ŋani. Mais seren na li seren ŋa ta nan xena kire puta ni hajun tuga ni halle koy. Donc, ken do daban comportement so an bana. Wala ɲagana ya Rabbi, a fami moxo sirenŋa, Alla gana ken nondi, o da xa soso kahumanten dangani.